Nokbari Sar Habe Amei atum pen bangkethom atum aphan arpu pen pesun pon nangji pu pen pherangke amei kang. 29 angdeng AKBCLF ningkan esek ameipi kepadopon. Pherangke tokbang Borsing Rongphar aphan Diamond North East Award anong-e kepajirpon. Rong Kledap Arong ningkan 25 kepleng katalonpon. Karbi Jutang Asong Rongkhang Havar Amei atum ta ingdeng 48 angdeng KYF aphan chesik chedangbomlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame MAC Pawan Kumar Rai aphan ingsai nangji pu Nokbari Sar Habe Amei ahin pen kachiningri kepadopon. Nijang Karbi Anglong arlo Jengkha Irrigation IB along Nokbari Sar Habe Amei ahin pen chepatirpiponsi Harsing Bey Rong Asar Langmepi, Habe Sing Tisso Rongchecho, Habe Riso lapen Rajen Pator Rikangmi Hom rat aso bangkethom atum aphan arpu pen kepesun ponji pu pen Thangthang niphai 27 arni pherangke amei kang. Latum bangkethom abangphu atum aphan kopi ajoinesi arpu pen kepesun nangkok ma lake keklem kedam sitame Nokbari Sar Habe Amei atum aphan aron arkansi ajat asai sitame klempon. Lasi latum bangkethom aphan pherangke amei pha pensi than pachinipon. Puthot Thangthang niphai 28 arni Nokbari Sar Habe Amei ahin pen ingsaipon nangkokpo puta ningjeponthu. Lapen lapu Kobili constituency local MAC Pawan Kumar Rai Habe aphan kelangplot pen kengop cheplokplit pin pen kachardom dam aputhak Nokbari Sar Habe Amei ahin pen pherangke amei kephapon pedodet aphi sitame nonpu arni anta Nokbari Sar Habe Amei atum aphan thangta nangkachiningri ave. Lasi labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Doctor Tuliram Ronghang mate Council along klemdam rapet atum an sitame lapuson kechi aso aphan chingsai pen kangsai pedovek nangji puta ningjepon. Bang kechi aso atum sitame amethang apuja ahut arnam along kedam ke kengop mate sandal cheplok nangji pu kechini bonta Kopili constituency local MAC Pawan Kumar Rai ke Habe along kedam ke akengop cheplokplit pin pensi kedam. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame sodak pen kangsaiponji aphan chiningripon lapen lapuson aron re atum aphan ingsaivek nangji pusi aning chepathedam. Pini labangso amei ahut Rajen Kathar, kongchunbang Dhoniram Ingti, bidisar Ramsing Phangcho atumsi charipon pusi nelitum apherangke pen birta nangpado. Phelangpi pen Bidya Sing Teron, Malong News. Hello, kedamtang 20 arni Nokbari Longri Sar Habe Amei Rongrecho Habe Riso aphan nelitum lamhoi kepidam. Labangso lamhoi kepidam aputhak Nokbari Longri Sar Habe Amei Rong Arak aphan nelitum lamhoi pidet aphi pusitame alanglitum puthot ako pathethudet. Lasi pini labangso amei nelitum kachephan nangkok alamthe abang le lapu helo. Nelitum alangliphan Rong Arak pen pathedet pusitame nelitum Nokbari Longri Sar Habe Amei ke kechokche adang thepik ajoinesi Nokbari Longri Rongrecho Habe Riso Sing Tisso aphan ke nelitum vanpipon thekthe. Lapen labangso nelitum amen pen kachekrongdun mate Nokbari Longri Sar Habe Amei klembangphu pu kachekrongdam pen Rong Arak Recho atum aphan kapamanghudam akehai Harsing Bey, Rong Asar Langmepi, lapen akehai Rajen Pator, 1 nong Rikangmi Hom arat aso. Lasi alanglitum aphan ke nelitum tarik 28 ladak Jengkha Irrigation IB along amat sitame nelitum ingsaivekji pusi pini labangso pherangke angno nelitum lam paklang-iklo. Asopo Nokbari Longri Rongrecho Habe Riso asopo Chandra Tisso rat aso Thenglong arong, Thenglong arong, Tisso arong, alangliphan sitame penang an Longri Asar basapo atum aphan kiputap do. Lasi nelitum alangliphan ta labangso tarik 28 ladak Jengkha Irrigation IB alongsi nelitum ingsaiponpo. 29 angdeng AKBCLF ningkan esek ameipi kepadopon. Thangthang niphai 27 arni Phuloni constituency keparlo Langherang Baptist Church along angbong Karbi Baptist Christian Longri Fellowship mate AKBCLF atum ningkan esek ameipi kepadopon abirta nelitum apherangke pen birta nangpale. Labangso amei along meiphu Kohelet Phangcho jaimek chepahemphupon. Labangso panithom kepado amei along lamjai sarpo aman pen Manju Langnepi, Doctor Solomon Rongpi atum chetongdun. Lapen Praise and Worship adilung aman pen Manja Langliso ahavar ariso ejang atum chetongdunsi lun cheto parjudun. Labangso amei along aluhi aman pen Dilip Kumar Wagh, Joseph Hanse, Doctor Anderson Tokbi, Reverend Tension Bey pen chenglok atum ta chetongdun pen mei ardi pidun. Lapen thu AKBCLF arlo keparlo mondoli 15 atum chetongdun pusi nelitum apherangke aphan lamthe nangjaidun. Labangso abirta nangkepale abang nelitum apherangke Dongmukak pen Danielson Timung, Malong News. Pherangke tokbang Borsing Rongphar aphan Diamond North East Award anong-e kepajirpon. Karbi akhei aphan isi abirta keme lapen isi ning karong meme abirta. Tokbang pherangke Borsing Rongphar aphan Thangthang niphai 27 arni Biswanath Gohpur along All India Journalist Union atum pen Diamond North East Award 2021 anong-e kepajirpon. Borsing Rongphar ke inut nongnam ketheklong atokbang, apherangke pen anparta solangdo abirta chabang lapen Diphu Press Club along ta non meiphu kikibom abang. Alangliphan jasemet pen lammet lamchong kapangcho lapen pherangke ahin keklem kachepaduk ajoksi labangso anong-e pajirponlo. Alangli pen Bharat angkang along penang an man kedo atum aphan labangso anong-e pajirpon. Rongkhledap arong ningkan 25 kepleng katalonpon. Nomati constituency arlo kedo Diana Rong along Rongkhledap arong ningkan 25 kepleng katalonpon amei kepadopon. Labangso arong ning kedamtang 1997 aningkan si sengpon. Lapen pining an ningkan 25 nangplengsi katalonpon amei kepadopon pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Labangso amei rong asar Mensing Bey pen chepahemphuponsi adap apor lama kangthur lapen monsam apharman vothung kapangjar asai sitame pichunpon. Labangso amei along Karbi Jutang Asong tiripi ameiphu Chandra Sing Kro, Dengaon Higher Secondary School athanbang akehoi Jibon Chandra Pator, Den Arong Town Committee a Chairman Pradip Ingti pen chenglok penang an akethe keding atum ta chetongdun. Karbi Jutang Asong Rongkhang ahavar amei atum ta ingdeng 48 angdeng KYF aphan chesik chedangbomlo. Ingdeng 48 Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan non arnisi vetlo. Laso ajok Karbi Jutang Asong ahavar tin ahavar amei atum sitame dode sangse kachesik kachedangbom arjan ilitum theklonglo. Lasonsi Karbi Jutang Asong ahavar amei atum sitame ingdeng 48 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan ajo phirlo dode sangse kelun kekan kachesik alam nelitum apherangke pen birta nangpale. Alanglitum kachesik kachedang mate kacharli ahin kethektang asonsi ke-onglo lapen Rongkhang pen There niphai 1 arni Rong Aje aklam along nangbarpo pusi nelitum apherangke along lamthe nangchepaklangdun. Labangso abirta nangkepale abang nelitum apherangke Dongka pen Lorison Teron lapen Janata Bey, Malong News. To, chorolo. Karbi Daily News lapen Malong News nelitum ladak Rongkhang havar amei labangso kacharlibom along nangkehumri thek apot. Nelitum pining pen ningkan kethom po chepatedun, lasi ningkan kethom an abangke nelitum ongdung ason abang nelitum chepatedun pusi chesikpon. Son 45 dopon, kadokave pen, son 45 pen, son 40 an abang chepatedunji pusi chesikpon.